ma mona'o. Oh, nte ngope'epo. Ih, uyo boti musti mopake boti masker. Woluwo, pata lipstik ola ja ontong. Wi, bo piki-pikilangi boti lipstik. Itonu to oembita lo corona boti, poli medungga mola mongulo ulu, poli musi lalawat. Ente dulolo ma mona'o. Nena'olo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watiya te Marten Taha, ta'uwa lo lipu Hulontalo, wali kota Gorontalo, mopotunggulo mayi lo nasehati ode mongodula'a wawu mongowutato to hungo COVID-19 odiye, palalu da'a momaskeri, mongulo olu'u wawu musi lalawata to ta timongota, tidiyopo to tawu a'ambuwa. Po'otoli'anga ungala'anto, alihu dila o'ombita lo corona. Bo odi boti nasehati ma potunggulo mayi latiya, odu'olo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.